Io odoras bonguste. Mi cuiris lardon. Ĉu lardo? Kia? Mi faras lolotosandviĉon por tagmanĝo. Ĉu vi volas unu? Kie estas la laktuko? Ni ne havas laktukon, tamen ni havas spinacon. Ĝi estas la sama afero. Tio ne estas la sama afero. Ĝi ja estas la sama afero. Tio ne estas loloto. Loloto enhavas lardon, laktukon, kaj tomaton, ne spinacon. Ĝi gustos bone. Ĝi ne estas loloto sen la laktuko. Ĉu vi volas la sandviĉon aŭ ne? Yes. Kai. Tre bene gusti. Something smells delicious. I'm making bacon. Bacon? For what? I'm making a BLT sandwich for lunch. Do you want one? Where's the lettuce? We don't have lettuce. However, we have spinach. It's the same thing. It's not the same thing. It is the same thing. It's not a BLT. A BLT has bacon, lettuce, and tomato. Not spinach. It'll taste fine. It's not a BLT without the lettuce. Do you want the sandwich or not? Yes. And? It's all good.